Hakhe rangchakni takhuksong bukhuksong TMB News and Entertainment Channel nai tongnai jotono kha kaham tei hamjakmung yapharo. Don't do drugs and stay healthy. Sir, Tripura hasteni je political situation no tabuk nukjagwi tongmani belai kheno breaking news ni bisingo miya borok gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma ni bwchamari ni bagwi field khaina thangtani o Minister Bikash ni je gari rok tokhrupjakmani koktwma kai phaimani. Tei o jorao borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarmani je issue, oborokno twiwi lukurok confusion o kwlaijak. Obono twiwi sir, actually Tripura hasteni politics o obo bobotwi kahai kaisa role wngnani thang tongkha, lukurokno sir tamo sanai nini uansukmungo? Khanadi, ang to swkang bo sakha. Omo election o BJP party rang bai voter no paina nangnai. Borok obo sara borokni te kisa misa vote mannani abo jitina to kunu jaga jitiya borok. Taklaini ja situation tabuk jora to chwng jeta assess khai tongo. Ebong mathe moidane bibhinno constituency ni jebhabe prochar choli tongo. Chini dophani borokrok belai belai kheno omo sorkar no naislejak, BJP no naislejak. Karon BJP jebhabe sorasori Roman script riya hinoi soyong Chief Minister ni je toreng toreng bachajak, abo bai chini dophani borokrok belai khe naislekha, selengkha. Abo sara nwng naidi, eker por ek swkango sakha je chini dophani babai borokni BJP party ni torof theke kunu dabi daba kwrwi. Hingkhe tabuk bwskangni nirbachono tabuk khai je bini situation 25 ta se lai tongma ma tongphai. 25 ta ni bisi thangnai. Karon Bikash ni, Bikash je bwswk sarthoko. Abo nukjakha bini nijeni bwchamarino bo bahai khe bini kendro no bwchaio. Ang bo nai. Hakhe abo to sadharon borok rok prothom no chajakliya. Bini nokni borok bini bwchamari bono rikha. Eka bwchamari no bwchamari bokte rima se sa khnari. Te bini bwkra montri tongo, bo jodi ADC jiti thangkha hinkhe rang state ni sankhe kwbangma mannai, hinkhe unnoyon khai mannai hinta, ahai rok se bongni bokti. Haikhe a jaga o norok tamo le horo thana nang ba, salo prochar to salo se khainai kok ble. Eko hor phaikhe no kami kami bahai khe guruk lai tong. Haikhe borokni bwkha sonni wngkha ta. Abo rang million rang sanan bagwino rang rina bagwi thangkha hinoi. Age lama kasui sungkha koyekjon borok. Susto bhabeno. Abo se montri se swkang yak tisakho. Bujikha na? O montri yak tisawi se abo dorbar barilai himle. Haikhe ulo khe kamini borok rok holaikha. Gari bokhok laikha. Montri se yak tisao hinkhe ba. Abo tei kaisa khai Utpal samani aroni candidate Tipra Mothani, bono ekta phuning bisingo sungtini bo saka je ekjon master phwrwngnai khoroksa oyang Telimorani thang tongo bo. Thangkha hinkhe bo tamo laikha hinwi bwsai bo hinta bono bukha bo. Abo twi se ghotona wng. Haikhe ulo khe gari rok swbai ekhono ekta gari khe kasu narwkjak phu. Aro bisingo nainima latha wngwi dajak phu. Haikhe abo to muti hamya. Sabi karono borok chini Tipra Motha torof theke to Utpal Debbarma poriskar saklai rikha, chwng to violence naiya. He, othocho borok Tipra Mothano sikhai tongo. Norok tahani abo hor phaikhe, hor phaikhe norok thanai ba. Police rok twlanglaio. He? Age amtwi haino Swapna aro bo je khobor mamani salo khai Tipra Motha sajwk tongo, horo khe bole BJP ni prochar khai tongo. Aroni je David, je Tipra Mothani prarthi wngkha Ramchandra Ghato, bo naki horo 10ta gari twlang thangkho Swapna aro. Hwnkhe abo o gana gini borok rok Tipra Mothani borok rok sai mankha. Ekjon nini Tipra Mothani MLA bini nogo se bahai khe thang gari twlango abo horo se. Hwnkhe o Tipra Mothani no kisu aro local neta rokno borok jogdan khairikha o pori dino. Bwrwi khara Tipra Motha o, uko uko BJP o. Hwnkhe abo sabi karon no rang puisa no ri khana hinwi bono bwkha o sondeho nukjakha. Tamo horo thang. Abo twi no ulo khai Swapna no thango romlaikha. Charge khlai hwnkhe ulo khai no bo, bono bo kaisa social media kabjak, kabwi sai tongo. Bini para oro kaijak thangkha bo Mandai o. Hwnkhe amtwi ghotona rok hwnkhe tei kaisa nukha nini Bipin Debbarma, Tiprajwk bwrwi masano Demsora Kochusora o Tipra masa bwrwino kham yaphai yapharjak. Hwnkhe abo nicheno rang wngkhna. Hwnkhe abo rang bangmani nukjakha. Hwnkhe Bikash Debbarma montri thangma bo abo rang bangmani thangkha hinwi bui chonglaikha, sondeho wnglaikha. Swapna no horo thangma bo abo bo rang bago, rang bangnani bagwi thangkha hinwi chonglaikha. Hwnkhe Tipra Mothani warrior to naichom laijak. BJP ni to rang rinai borok. Rang riwi ekonoi borokno jogdan khai nainai. Kintu tabuk kami amchairo jebhabe ekta juar phaikha Tipra Mothani pokkhe. Joto constituency no sapung no door to door campaign choli tongo. Akhe norok door to door campaign khaidi ta susto bhabe tam horok guru laiba? Tam horok guru tam uddesho twi guru lai horok? Horo da feel khaiba? Kaje amtwi se abo rungo, abo Tipra Motha silchai Tipra Motha kono khe. Tipra Motha to khaiya. Borok khaima khlai kha Tipra Motha gondogol. Kaje amtwi kok rok, mane amtwi se samung choli tongmani abo bai tebo naisele jakbai kha chini borok rok. Aro bisingo Tipra Motha hoite tini down do thangkha, Sodagor Koloi thangkha, abo bai tebo ujok laijak chini dophani borok rok. He? Am bagai tabo tebo se jit kalai kha ta. He? Norok sorok dorok khai da. Chini Tipra Motha no swbai nai tong. Rang riwi da Tipra Motha no pai nai tong. O Tiprasa khe puntok da. Norok damader khe pailai nani. Agini hai Tiprasa kwrwi kha ble. Tabo pahara pahara slogan. Rang rikhai chadi, vote riphuru anaros ridi. Hi slogan kai tong ble. Ebong joto jaga rok ei je Roman script amo emon bhabe khe chajak wngma khe chini dophani borok rok Roman script no twiwi je bhabe sorkar ni je head neta, BJP ni neta, chief minister, logi tongo Bipin Debbarma, Bikash Debbarma, nini o Reboti song, borok amtwi korok samani chini dophani borok rok jolijak, teibo joli laikha tamo BJP rok. Norok kha bile aina ni borok phainai, buini dophani neta rok se kwplai khe naio. Je neta rok chini dophano sukulum nainai, chini manthai songno kasunai, rangni lube, pongni lube nungkhai boni pokhe wngwi se prochar khai tongo. Tabuk khai boni prochar no nuk. Khorok busuk borok twi borok prochar khai meeting khai tong, bibhinno constituency nukna bole tabuk. Bipin Debbarma da harinai no. Aro thanai election o dem nungo prai 7000 vote bebdano. Hwnkhe taklai tei kaisa kok sana naio. Thangnai 5 bosoro 2021 paithago je nirbachon wngmani, aboni pore tabuk kwtal voter list wngmani 9,62,000. Hwnkhe thangnai vote, thangnai 2021 ni slai taklai 96,000, prai 1 lakh kwtal voter barikha. Hwnkhe o kwtal voter 96,000 barimani, abo 28 ta constituency o bak khai hwnkhe gore 3500 moto kwlaio. Barikha ta 3500, kunu jaga 4000 barikha, jekhane constituency kotor kunu jaga hoito 2000, 2500 khe barinai. Gore 3000 ni bisi tongo. Hwnkhe o 3000 prothom voter, bujikha, prothom voter wngnai rok, borok to sikla chalai ble, borok sababik karon no Tipra Motha no rinai vote, 99% rinai hang tongo. Karon chini bubagra wngkha icon, youth wngkhani. Ade aiklai te barti 3-4 hajar abo ekta constituency bari sinai. Tabuk Tipra Motha no sudu mane bebdan ni songkha no barinani, vote margin barinani simi se kam choli tongo. Jitinai bepare to Kuno sondeho se kwrwi. Tini Ramchandra Ghat o 13,000 besi vote mane jitijak, a jaga koi hazar painai bo? Koi hazar painai rang bai? Tarpore phatani phainai hinjao, phatani phainai hinkhe norok phatani phainai hinwi awai khaio, akromon khaio. Tei Bipin no bo akromon khaikha Dhiren, norok Bipin no khe bahai khe rihokha sa. Kosba phaising nok, bono bahai khe rihokha, a jogo Kailasahar o, Demdung Kochusara o, ek par hoite tei kaisa paro, ekdom Unakoti jela o. Kaje o je phatani phatani samani aborok kono kamo nanglak. Borok tabuk chini survival, chini survival existence, chini sangbidhanik odhikar, bubra sai kheno permanent kisu mana hinkhe o srapsani bagwi chuak kisa, rang kisa rijakma baino dophani bokhorokno phalmaya chini dophani bororok tabuk. Jotono sisajak, jotono socheton tabuk. Bubagra jesakhe kwplai khaina bagwi tini candidate ni loge loge hazar hazar soto soto borok rukhlai tonglai bwle bwrwi chalai. Boyosko rok se chini kok sai tonglai bwle Tipra Motha ni nani. Ang kaisa naikha mukutung phalnai se chini borok kaisa no wanjwi kok bai sungta taklai borok nai hinoi. Motha ni neta BJP riya dekha tango BJP riya joli jabe BJP no kisi riya. Motha ni khe tam manai sa, chini desh mane chini odike boto ekta siya bole pora Bangla kaham khe saimaya. Saimaya bo bini mantu khe bo sai khanai khe abo to buji kha bole je busuk bini spirited bo. Motha ni nai bagwi. Kam ti khai tini kami amchaio joto jaga no ekta bishal juar phaisok bai kha chini borok ni area o. O juar o bwchanani sombhob ya BJP rok. BJP rok already Chief Minister bumokha wng sung kha tabuk. 20 ta 20, 28 28 sai tongnai, bini dol ni borok tabuk khai sai tongnai bole 20 ta hinoi. Tei koyek din pore khe 15 sok paino. Tei koyek din pore khe kunu songkha se sai mangla borok. Tabuk no Tipra Motha ni even unreserved seat o aro bo jitinai, Hollywood o jitinai, Monu Soilengta o aro jitinai, Phongso bo jitinai, Koromsora bo jitinai, Rosi Tripura, Dhiren bo jitinai, Demdung Kochusara ni, borok joto sile kotor neta, Demdung Kochusara bwsao, tabo rang biri tongo, rang bagwi tongmani manjakha bole, joto naichomjak warrior rok, borok bangna ba. Salo to nwng bagmaya, horo bagna thangkha hinkhe no dorbar nanglainai. Horo vote prochar khaina somoi ya bole. Gari ni awaj borok thuna chanani disturb wngo. Tamo horo thani bai nwng gari bodol bodol twlangoi. Abo security hine police rok twlangma thalaio. He, krijak lai. Kaje abono hino tabuk sara Tripura rajyo o sudu procharo candidate Tipra Mothani. He, advance wngjak, onek dare kase kebsi kwrwi. Na Congress ni prochar nuk, na CPM ni prochar nuk, na nini BJP ni prochar nukjak. Bo jaga BJP busuk prochar khaimani nukna bwle norok. He, borok se rutung maya, borok se maya. Ka David Tripura khe jitina ma jaga o. 13,000 vote bebdano se jitijak. Ar tarpore nini Utpal Debbarma, Bikash ni, Bikash Debbarma bini bwsa mari bwsa tini Telemura Maharani o. A jaga o thanai nirbachon o 10,000 ni bisi bebdano jitijak. Koi hazar no painai no? Aro aboni loge plus khaidi nini te 3,000 sikla kwtal voter rok. Taklai margin onek barinai. Bujikha na? Aikai Tipra Motha 50 hoite 60% vote sotonnai. Norok 40% no, 40% vote se norok Congress, CPM, BJP, IPFT, ta amtwi dol rok baglai sinai. 60% vote no Tipra Motha soton sinai. Aikai norok bai khe jiti manai ba. Abo to poriskar, taklai Monu, Monu Bongkul, oi je Silasuri Monu, a jaga bo jitinani kok. Aro abi chini borok mane sangatik mane gorom prochar choli tongo. Taklai khai aro jitinai. Aro bo jitinai. Age tarpore nini Maharani Chelagang. Chelagang. Aro bo IAS officer se bwsajak, retired IAS officer. Aswk sikkito Tiprasani bisingo bo bwsajak, aro jitinai. Nutun Bazar Malbasa, aro bo Sujoy Uchoi, he, sikla juan, aro bwsajak dole dole borok salbrum brum logi prochur borok kwtal kwtal borok jogdan khai tongo. Tei kaisa lokhoniyo wngkha tamo o prochar ni bisingo se prochar choli tongphuru se kwchak yakhai phainai rok BJP yakhai jogdan khaimai rok nuk tongna bwle bibhinno jaga o. Tipra Motha tabok tatal khe phunuk ya bwle. Bachaibari community hall o Bikash Debbarma thangwi ekonoi, Ananto Debbarma thangwi aro bosok jogdan khai sa, 300 poribar ni besi jogdan khai tiko. Abo ani area, ang khusnajak. Aroni ekjon block level ni neta join khaikha, bini loge kuli twiwi o char panch soi sat jon bisi ya. Dano to hamya bla am, o Asrambari bo hamya. O Bachaibari jora thango. Age o hall o borok borok phaikha sa. Age bosor phaikha je press meet sumani aro bo 200-300 se capacity a jaga o hall o. Age borok ni 11, tamo 1000, 1100 ra bosor borok ju tongkha sa. Age borok borok se phatani borok se gari bai tubukha bo. Borok borok ni gari borok kisa tubui kono hall o subung phunuk kha ta. Abo se prochar khai tiro tamo 1100 borok 300 poribani BJP jogdan khai tiro Motha yakawi. Nukjakan ta busuk, busuk vote man dano to busuk vote man nukano. Buji kha da? A jaga o. Press meet no jitinai. Ei babare kono mane ko kori. Haino hai nini rajoswo jekhane bwsakha, Champor Tulasi, Champor Kulai. A jaga bo 10,000 ni upor bisi vote manwi thangnai election ni jitijak. Aro kono bhabe bo hariya. Hinkhe amtwi khe joto constituency, sodor ni to joto constituency, kaisa mo bad kori, joto constituency den Tipra Motha. Jogodin Jirania o busuk manjak, thangnai election o 12,000, tam 1200, 12,000 vote ni bebdano. Joto selai khe nini o je Amtoli, Golaghati, a jaga 14,000 vote ni bebdano. O khipi teo thuruksa ni vote bo, general vote bo, taklai jug mane wngkuknai, barinai. Jekhane thuruksa tongo, a jaga borok prai 60-70% rinai. Jemon Maharani Chelagango tongo, 1200 moto voter. Tarpore nini o Amtoli Golaghati te 5-6 hajar mano. Debini aro tongo 2500 thuruksa voter. Amtwi khai jebhabe nini o Tipra Motha minority cell jebhabe borok samung khailai tongo, jan rilaioi, abo bo nukhuna bile social media o. Hingke o obosthai poster lai se o borok je 28 ta 28 ta himane abo da 28 ta sok sok na kha abo se. Mane chong tong. BJP to taklai maya. Thangnai je noita 10ta mamani abo IPFT ni bagwi se mano. Taklai to IPFT atat kwrwi. IPFT bo candidate rijak, hingke nini BJP bo candidate rijak. Bujikha, o obosthai ang uansukha bubagra tei prochar thangya aswk tongphuru je haise jitijak se. Tei tam rang puisa khe prochar khaina nangnai ba. Nogo nogo er moddhe tei kaisa jot Tipra Mothani to jotto village committee, village committee level o committee khajak, booth level o committee khajak. Hingke to bwskango June masono village committee election wngnai. Ke election no khai joto booth level ni no o je committee tongnai rok borok sokriyo babe candidate tongthok kwrwi thun, candidate joto jaga sokmaya bwle. Aiko village committee no borok bono village area borok prochar khainai. Jotono jani jani village committee area prochar khainai. Round the clock candidate bibhinno jaga o borok door to door thanai. Bujikha da, kotor khai nini gari gura twi yakoni khainani kuno dorkar kwrwi bisi rang khoros khai. Tei social media to abo awai wngwi sida bungjak se. He, jebhabe juar kai tongkha, o jaga o vote ni margin bo barinai, protiti kendro o ebong seat bo kwbang khai phaisinai. Ebong chini borok ni, chini dopha bo ekdom birat bwkha thongnai nongkhorlaijak taklai khe. BJP no khai jesa khe bono vote maya khai ekdom ses khai rwkhanai. Kaisa kusi manglak, maya wngna tongo, jebhabe chini borok rok tabuk chajak wngbaikha. Bubagra solimani, thungmani, Tipra Mothano swbaina bagwi sorojono khaimani. Nwng bai coalition tongwi se nwng bahai khe Tipra Mothano swbainani chaitok tongmano. Tabuk khe phaidi ta moidano phaidi. Election paimani pore, tarpore se asol khela wngnai hino ang ageo sai tongmani bole. Bubagra bo sakna bole Facebook live phaio. Election jiti phaimani pore no phone phainai. Borokni chief minister ya Delhi hoite phaidi alochona khainani tripartite chukti no. Aphuru Delhi thanani dorkar kwrwi, Delhi ba phainai Agartala bubagra thani. Delhi thanani dorkar kwrwi. Sudu chini bororok, chini dopha sudu bubagra kwplai khai ridi. Delhi khaising ma phaiya no o jaga o. Aphuru bahai khe o tripartite chukti no ma ri nukano norok. Land rights o aphuru bahai khe man naidi, aphuru bubagra bahai khe tiklai. Bo kokthai sai tonglo, norok thansa tongdi. Ano jiti ri o election o kwbang khai vote rio jiti ridi. Tarpore naidi. Tam khela wng. Bujikha da? O kok sawi ang jotono no hambai rw Tipra Mothani candidate loge sikla, bura, jubok, buri bodol jebhabe himlaiwi hapmung hatai khalaiwi kuli sariwi jebhabe flag twilaiwi anoros baksa ba anoros chinno phunuk phunuk anoros asa se phunugwi o chinno ridi. O thuruksa ni bisingo bo takhalai bo chinno no, chinno o naidi, anoro chinno oro ridi. O jiti nangnai Tipra Mothani candidate. He, ebong wani dophani borok bo dole dole phai tongo, karon borok to durodisti gwnang, durdorsita. Borok nugwi tongkha 28 nirbachono bubagra bo role play khaina thang tong. Bujikha na? Sorkarni chabi kathi bini yago tongnai abo nuhoi borok suri tabuk phai tongnai se. Bujikha na? Election paimani pore naidi bahai khe o Rajbari bwswk borok brung brung phai. Buini dophani phano. Aphuru nukjagano. Aphuru o subecha rina hinoi o Chief Minister sogwi tongno naidi aphuru. Nukani la kotor natok nukani bwskango. Sudu tin bubagra simino jiti rwdi. Kwbang khai. Jiti khe simi wngya. Kwbang sitoi rwna nangnai ebong protiti kendro margin kwbang khai jiti ma rwna. Bujikha da? Tabuk abo Chakma ni bisingo tabuk prothom dige Chakma rok bisi phaitaya, kintu tabuk prochur Chakma phai tongo. Borok bo bujikha. Bubagra to samprodai ya bwle. Wansa toksa joto no chajakma karon ta bubagra kono somoi samprodai ya. Kono samprodai birudde bo kebno chaya hamya hino kudima kwkhana ka norok. Khwnaya bwle. Tabuk bo Manik Sarkar ba aswk hinjakma pore phano bo sai tongna bwle. He, ang bono borom rijao, bono bini podno, bono ang to bini birudde kuno ani sotruta bhab kwrwi. He, amtwi sai tongna bwle, borok sara raijoni borok nuk tongya da. Hakhe bubagra aswk mane bhodro, aswk mane bono jol simi eta buini dophani borok bono grohon khai tongo. Mtwi neta ni dorkar hinwi. Bujikha da? Chini bubagra to boni borok bo osusto rok rugi sugi khai rang ri bwle san khai rio. Gabur to nuk tongo borok. Aga chajakbai tabuk wanjwi rok swi se onek vote, wanjwi ni vote taklai ni nirbachono wanjwi ni vote simi se sudi se onek phainai. Tipra Motha karon BJP no chajaya ground, grassroot level o kwbangma bangwi tongkha. Sadharon borok bisingo ta eto birup protikriya se chwng tongkha. Bujikha? O situation o se bubagra no borok morjada riya, bisima swbaiwi, hariwi, dol swbaiwi, swkamanai hinwi hinwi jotto sale chini borok jol jama karon ta ei je dol no swbai naimani. Bujikha da? Tarpore Chitto bo Animesh Ambasa nugwi tebo hojalai chungma hai chunglaikha. Chini borokni thamchi. Thamchi mane borokno buna tongna bagwi ya, jit kakha ta. He, norok bahai kasongno nugrano. He, chini bubagra norok chenina bagwi buini dopha bai miliwi sorojontro khaiwi swbaina naio. Chini thansa no, jatini sotru, Mir Jafar, Bibhishon, gore sotru Bibhishon hiya da. Itihas o, chini laibuma o borok ahai khe muitu khaijaknai, chini dopha bai. Je borok bo bubagra aswk bubagra hwnkhe mamani pore bo, borok aswk nirmukh haram. Aswk gaddari khaimani. Amoni uttor mannai phainai election. Bujikha, aswk kok sawino jotono hambai.